untuk kita menjauhkan diri daripada sifat ibadah yang hanya ibadah saja tak ada kabulnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu mereka para arifin mengatakan bahwasanya kita lebih risau di dalam beribadah itu tentang adakah ibadah itu dikabulkan atau tidak. Dia tidak risau berapa banyak ibadah yang dia buat. Dia tidak fokus sebanyak mana sedekah yang saya keluarkan, tapi fokusnya adalah adakah amal yang saya buat itu diterima atau tidak. Contoh yang kedua di dalam Al-Quran, dalam kisah korban orang menyembelih, la yanalullaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tidak akan sampai kepada Allah luhumuha, daging sembelihan kamu, wala dima'uha, darah yang jatuh daripada sembelihan kamu, tapi yang sampai kepada Allah itu ketakwaan kamu ketika beribadah korban. Kambing atau lembu ataupun apa saja hayawan yang boleh disembelih itu bila mana diletakkan di tanah, antara leher kambing itu dengan tanah hanya beberapa inci saja, mungkin tak sampai 1 inci pun. Itu darah sebelum jatuh ke tanah akan jatuh ke tangan Allah terlebih dahulu sebagai simbol qabul dan cepatnya qabul ibadah yang dilakukan oleh seseorang bila mana dengan takwa dan ikhlas. Dan Siti Fatimah radhiyallahu anha wa radhaha, putri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila mana ingin bersedekah, itu duit shilling yang akan diberikan dirham ataupun dinar diberi minyak wangi terlebih dahulu, dibersihkan dengan kainnya bagi minyak wangi, lepas itu diberikan kepada fakir miskin. Kalau pembantunya bertanya, kenapa kamu buat seperti itu ya binti Rasulullah, kenapa kamu buat macam itu? Dari ini pemberian sebelum jatuh ke tangan orang miskin, dia jatuh ke tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak membayangkan sempit, di situ ada tangan Allah diletakkan macam ni dan tembus itu. Qabul maknanya sudah diterima terlebih dahulu oleh Allah daripada si pemberi sebelum pemberian itu jatuh ke tangan orang yang miskin. Cepatnya kabul dari Allah lebih cepat berbandingkan amal itu sampai kepada matlamatnya atau tidak. Ini sebagai satu galakan dari Allah bahwasanya amal yang kamu buat, yang berhak untuk menerima amal kamu itu adalah saya, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Tunaikan amal kamu itu untuk saya saja, yakni zat saya seorang saja, jangan untuk yang lain. Kamu akan dapatkan kabul lebih cepat daripada apa yang kamu buat daripada ini. Dari segi gambaran, permisalan, kualiti ibadah yang Allah berikan perumpamaan di dalam Al-Quran. Di dalam hadis perumpamaannya adalah menyentuh perumpamaan yang kita sedang berada sekarang di bulan dan amalan yang sedang kita lakukan, yaitu amal ibadah puasa dan salat, baik itu salat fardu ataupun salat qiyam tarawih. Kam min sa'imin, dalam hadis Nabi SAW, kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal atash, wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Berapa banyak orang itu berpuasa tapi ia tak dapat apa daripada puasa yang ia lakukan kecuali haus dan lapar. Berapa banyak orang salat tak dapat apa daripada apa yang ia lakukan daripada salatnya kecuali adalah dia letih bangun malam. Bangun malam, dia bukan tak salat, bangun malam, qiyamul lail dia buat, tapi tak dapat apa daripada qiyamul lailnya kecuali letih dan susah-susah bangun malam. Itu je yang dia dapat. Sama juga dengan orang yang berpuasa, tak dapat apa daripada apa yang lakukan daripada puasanya itu kecuali haus dan lapar sahaja.
sebagai satu kiasan, tak ada kabul dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah bukan nak mempersulit kita beribadah, tapi bila mana seseorang itu ingin diberikan satu anugerah, mestilah orang yang akan diberi itu layak untuk mendapatkan anugerah. Apa-apa pangkat yang ada, datuk ke atau tun ke atau tan sri ke, mesti diberikan kepada orang yang ada kelayakan untuk diberikan itu. Demikian dia, Allah mempunyai sistem yang bila mana ingin memberikan anugerah, mesti orang yang layak untuk diberi anugerah. Siapakah orang yang layak untuk diberikan anugerah sebagai seorang yang shaim, yang betul berpuasa? Orang yang berpuasa, maksud dalam puasanya itu adalah Allah. Bila mana maksud puasanya dan amal ibadah keseluruhannya adalah Allah, dia tak peduli orang kata apa daripada ibadah yang dia buat. Tak ada maksud daripada ibadah yang ia lakukan, orang nak puji ataupun nak mengharapkan satu perhatian daripada seseorang ataupun sejenisnya. Tak ada maksudnya kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, puasa yang berkualiti, ibadah yang berkualiti adalah ibadah yang mempunyai dua dimensi tadi. Dimensi luaran, rukun dan syaratnya ditunaikan, dan dimensi dalaman tentang kualiti, yaitu ikhlas di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin lahuddin. Mereka tidak diperintah untuk beribadah kecuali ikhlas, karena Allah Subhanahu wa ta'ala, man shama ramadhana imanan wa ihtisaban wa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan ikhlas dan mengharapkan ganjaran dari Allah, maka dia akan diampunkan seluruh dosanya. Ini Nabi menyentuh tentang kualiti ibadah puasa dan seumpamanya, dan menyentuh tentang ibadah itu sendiri adalah sebagai satu amanah, sebagai muqaddimah yang saya sampaikan tadi. Maka hendaklah kita menjadi seorang hamba yang menunaikan amanah yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan di dalam menunaikan amanah itu hendaklah kita fokus kepada kualiti ibadah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana kita mengetahui tentang muqaddimah tentang ibadah itu sendiri, tentang syaratnya atau tentang kualitinya atau luarannya dan dalamannya, maka kita akan mendapatkan satu anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana ianya ditunaikan. Allah berjanji, hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Balasan orang yang berbuat ihsan di dalam ibadahnya adalah ihsan juga dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ihsan kita tidak boleh diukur dengan ihsannya Allah. Ihsan kita ikut kita punya kapasiti. Ihsan Allah tak ada batasan untuk Allah memberi kepada sesiapa yang ingin diberikan ihsan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan di dalam riwayat dinyatakan tentang satu orang yang dia dibawa oleh malaikat untuk dicampakkan ke neraka. Dalam perjalanannya itu dia mendengar suara teriakan daripada orang lain yang berteriak, adakah orang yang boleh berbuat ihsan kepada saya dengan satu amalan? Sesungguhnya timbangan saya ini adalah kurang sikit berat timbangan amalan baiknya. Dia equal antara perbuatan baik dan tak baiknya. Dia nak sikit tambahan amalan baik untuk berat, supaya faman ya'mal mithla faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Yang berat timbangannya, dia akan berada dalam kehidupan yang baik. Timbangan yang berat itu boleh menyebabkan sebab dihapuskannya timbangan yang ringan daripada keburukannya itu. Maka dia berteriak, ada tak yang boleh bagi ihsan kepada saya? Sungguh timbangan saya ini kurang sikit berat amalan baiknya. Orang yang dibawa itu punya sikit timbangan amalan yang baik.
Dia kata, sikit amalan ini, saya ada amalan ini, tak ada, tetap masuk dalam neraka juga, pasal dia sudah banyak dia punya maksiat. Tapi kalau saya berikan, saya punya amalan baik kepada si fulan itu, yang perlu kurang-kurang seorang selamatlah. Kalau saya tak bagi, dua-dua masuk dalam neraka. Baik saya bagi, satu orang masuk dalam neraka. Karena macam mana pun juga, tetap saya pun akan masuk juga. Maka dia menyedekahkan ihsan, amalan baiknya, untuk diberikan kepada si fulan yang berteriak itu. Diberikan, orang itu masuk syurga. Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan kepada malaikat, berhentilah kamu membawa dia. Allah berfirman mengatakan kepada orang itu, kamu nak tunjuk sifat ihsan kamu kepada orang lain di depan aku ke? Nak tunjuk engkau itu pemurah? Aku lagi pemurah daripada engkau. Masukkan dia dalam syurga sekali. Satu orang itu yang tak banyak dia punya amalan baiknya, dimasukkan syurga. Sebab apa? Ihsan. Orang yang berbuat ihsan kepada Allah akan dibalas dengan ihsan dari Allah. Tapi jangan disamakan ihsan kita dengan ihsan Allah subhanahu wa ta'ala. Ihsan Allah tiada sempadan. Kalau di dalam hadits Qudsi, siapa orang yang datang kepada aku, kata Allah subhanahu wa ta'ala, dengan sebanyak bumi ini dosa, aku akan datang sebanyak bumi ini juga, bahkan lebih, dengan pengampunan. Sentiasa akan dibalas ihsan seseorang itu kepada Allah, akan dibalas oleh Allah dengan ihsan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan apakah yang menyebabkan seseorang itu untuk mendapatkan ihsan dari Allah subhanahu wa ta'ala? Jawabannya adalah bila mana kita berbuat ihsan kepada Allah subhanahu wa ta'ala.